Horas madi hita saluhutna, andorak somarsaur hita dohot hata nitu hata, jemulu ma hita martangiang. Asini roha madihamu dohot damena siap di bata mata, dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata naga beturpuk jamita di pertanyaan di bagasa tikion, tersurat do di Psalmen 146 ayat 110. Songonom ma dido. Haleluya. Ale tordiku, puji majahuba. Pujiokku majahuba. Salilingau mangulu. Sai edde honokku do debataku. Salilingadong do peau. Unang marhaposak kamu tuak kapangarajai. Tu anak nejolma. Naso upeok panopahiu di bagasan ibana. Ia ruar sugut tordinai. Mulak maibana tu tanona. Di ari nasesedai. Pesam masude akka sakap-sakap nai. Mertua ma manang ise nama bayar debatani si Jakob pangurupina. Marpakirimo di bana bijahuba di batana. Sitop palangit dohot tanoon, dohot laut, rodi isina sudena. Si ingot hasitongan rodi saliling dilingna. Si patikos uhum tuaka nani rupa. Si lehon si pangalon tuaka namale. Jahuba makkar hari akan natarate. Jahuba patongkor mata ni akan mapitung. Jahuba pahehe akan natuki. Jahuba makaholongi akan partigor. Jahuba mangaramoti halak naburo. Ibana marguguihon akka nasopot somarama somarina. Dohot akan mabelu. Jala dipalipe yang godalan ni akan parjahat. Jahuba do raja rodi saliling-lilingna debatami alision marsuduk-suduk do haleluya. Ima saakna donga sa porsiaon dung takas dihilala jala dibereng parpesal menon akka pangatoyo ni debata di bagasa nguruna sadiri songoni nang tuakka halana asing doho tuakka natinoppa ni debata na beragami. Di hati dakon di bana do diturpukon naik ko jahuba do si pujionna saliling mangulu. Didok naking songonon. Ali tordiku puji majahuba, pujiokku majahuba salilingau mangulu. Sai edde honokku do debataku saliling adong do peau. Ima didok parpesal meni diturpukon. Dungi laos jodol honibana do Pabua hola debatado na patut si haposan. Na patut si pangasahonok ton. Allah waso dohot harajau ni debata. Dak par satokinan. Dak kola sementara. Alai manotong do. Waso dohot harajau ni debata. Alani do. Patut do. Waso dohot harajau ni debata. Si haposan jala si pangasahonok ton. Alai yang gua kana tinoppa ni debata termasuk nguluni hajol mauta adong bido patasna. Bohape hebat ni sasahala rupani. Bohape balgani organisasina. Balgani harajaonna. Gudang ni artana. Tak patuti gabi persigatungan. Aidang marhuaso natinoppai pelua hodonganna natinoppa. Ikko si panoppai do natuk pelua hon natinoppai. Ima debata. Aiduk sudah ari-ari ni natinoppai. Lumubi hita jolma. Bemulak dusugut jolmai gebetano. Bemulung mulak gebetano. Bapesam masude akka sakap-sakapna. Ido badidok parpesal menon naking unang marhaposak kamu tu akka pangarajai. Tu anak ni jolma naso upeop panupahiod di bagasan ibana. Janganlah percaya kepada para bangsawan, kepada anak manusia yang tidak dapat memberikan keselamatan. Ima songon data begi di ayat tuluy naking.
Donga sapor siaon, molo pedidok par pesal menon naking unang marhaposa kamu tua kapangarajai doho udukna. Dada nama dok gebi sore kok be mengadadu tiak kapar sauran doho dongan jolma. Daungate. Justru dipatikon hata ni dibatado asa teraduti ngulu nama si haholongan meraduk podongan tajolma. Termasuk mai akka pangarajai jala ido sada hataridan ni holong tatu di bata. Ima makka holongi donga jolma dosa diri niba. Songon nabui taparohahon di Matius 22 ayat 30 sia. Alai tutu merhite turpuk jami taon di paingok dongulutta. Asa unang gabe jolmai nagabe di tardebata. Manang unang gabe jolmai persigatungan ningguluna. Ala ditikina dung dapo ajalna salpu dongulu ni hita jolma. Jala mulung salpu ngulu iba pesam masudia kasak-kasak nai. Ala ni ima dipaingot unang marhaposak kamu tua kapangarajai tua anak ni jolma. Janganlah percaya kepada para bangsawan, kepada manusia yang tidak dapat memberikan keselamatan. Tetapi hanya Tuhanlah yang dapat menjadi jaminan pertolongan kita, yang memberi keselamatan yang sempurna. Maka dari itu, berharap dan bergantunglah hanya kepada Tuhan. Alanima didok parpesal menon, martua memanang ise nama baik debatani si Jakob pangurupina. Merpakirimo nibana di Jahuba debatana. Artina, jupanga pasu-pasu duganuk halak namar hapo satu debata. Molo didok debatani si Jakob di bagasa turpukon namar tudu-tudu doi tutugu ni padan ni debata tu bangsona Israel bersudut-sudut. Ima padan hatuauni. Jadi manangisi namar hapo satu debata nama berdebata persigatunganna mertua maibana disi. Taruli manguluna di akka baga-baga lasni roha nasihat Tuhani. Ai setia do debata di akka padanna. Doa saha porsiaon na mangingut diturpukon di hati dakon parpesal menodo babua pangatoyon ni debata mangurupi jala marmudu-mudu akka natinoppanai lumobi di ngulu ni torop halak dia karagam ni hagalionna. Di dohaka nagale akan nadangol akan namarukil doh di diaktoi jala dirupi di mata. Didok parpesal menon nakaning patik koso ni debata do tuakana ni rupa. Lehonon na do si panganon tuakana male jala har-haranna do akana terrate patonggorong ni debata do mata ni akana mapitung jala paheheonna akana tuki haholongan ni Jahuba do akapartigor. Ramotan ni debata do halak na buro parguguanna akana sopok somarama somarina dohot akana mebelu. Jala dipalipe do dalam nyaka para jahat. Sianita ida manang ise akan namar haposan tu debata tentu hiralon nama panugu-nuguon nasian debata. Pada mudu-muduon jala sari hono di debata do saluhut akan namar haposan tu ibana asa Tuhan engganon. Alai mulu akka parjahat papeolon ni dibataro delanna asa sudat akka tahi-tahi ni hajahaton me. Laos marningo sude pangatoyon ni Tuhani ma ubayan siya mamuka sahatu na mengunjungi turpu jami taon takasdo didok parpesal menon haleluya papatanna puji Tuhan. Ay debata na to haposan situtudo ibana debata sitok palangit do tanoon do laut ro di isina sudena. Jala rodi saliling-liling na duhuaso do tarajao ni debata. Asa hunad debata do na patut si pujion, jala si sobaon, jala si haposan. Doa sa porsiaon, boras siya panidayon ni parpesal menon,
nuaeng ditugihon turpukodo nang ngulutta asana kita pe lumobi akanang majako panubusion di hatta Jesus nunga ditubus sita sian hamagoan ala ni dosai asa totong mata puji di batas lilik kita nangulu naeng masa luhut gogo pikiran nak katata pe gebitau puji-pujian mai di debata nama notong ala nunga takas tadai balgani holong ni roha di debata na peluhu kita di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Ala nima tapaholang ma akan nabui manukoti hibul ni rohatta lau makaposi memuji huhut pasangapon Tuhane. Ai haposad do debata natuk manarihon akan narikoti di bagasan ngulutta. Khobar tu cara do tutiki ni Tuhane. Jadi saliling mangulu hita. Saliling di luas debata hita mangulahon aka ulotta di tonga-tonga ni hasilngano. Saliling di luas debata hita madaya kapasu-pasu nai. Gabi tau puji-pujian mangulutai di goarni debata. Jala holat tu debata mah hita marhaposan. Alasong na tabegi na kaning didok di bagas turpukon. Martua do halak na mabayad debata pangurupina. Alani mulu nang jupang atua ngulutta. Totong ma holat debata tahaposi. Amin. Martang yang maita. Mulia tema ali Tuhan dihatam nang mamakulingi hami. Urupi jala ajari mahami. Lahon memuji pasangan pokok. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.